Pues mi tierra natal significa mucho para mí, ya que pues a mí me tocó nacer aquí en el bello estado de California, pero al igual mis padres pues son mexicanos. No tuve el privilegio de nacer en México, pero estoy muy orgulloso de mis raíces mexicanas. La música que estamos haciendo en este momento es tradicional en cuestión del mariachi, pero le estamos metiendo una mezcla de country, ya que yo soy muy fanático del country, pues crecí en un rancho casi toda mi vida, entonces esa es parte de mi esencia. Porque soy que me quemo. Mis cosas favoritas de California pues son que tenemos un poquito de todo. Tenemos playa, también tenemos montañas, ríos, tenemos de todo, y es lo que más me gusta de California, que hay un poquito de todo para hacer. Me gustan mucho las camionetas levantadas. No sé exactamente de dónde vendrá ese gusto, ¿no? Pero me gusta mucho el hecho de, pues, de poder ir en lo alto, ¿no? Siento que dan como que ese poder, ¿no? De ir en lo alto, de poder salir a, ya sea a las dunas o a ir off-roading. Me gusta mucho hacer todo eso, poder meterte con la troca donde tú gustes, en el rancho, en el campo. Y perdernos un... Mis características favoritas de la Ford F-150, pues, aparte del remolque súper fuerte que tienen para poder transportar los animales de un lugar a otro, me gusta mucho la pantalla súper grande para poder fácilmente encontrar a un mejor de rancho, para poderla escuchar. Y es una troca súper cómoda, súper grande y llena de lujos, tanto como de adentro y de afuera. Amor de Rancho es un tema que lo escribió mi amigo Alex Copel y César Robles. Un tema que a mí me encantó al momento que lo escuché con la pura maqueta de los compositores. Es una canción que me identifico muchísimo. Y habla de una manera muy humilde de amar y conquistar a ese ser querido, esa persona que ama a uno. A mis fans no queda más que agradecerles de todo corazón por siempre estar ahí, al pendiente de lo que estamos haciendo, al pendiente de cada evento donde vamos a ir, de cada canción que va a salir, ayudarnos a publicar todo lo nuevo que va a salir, y siempre esperando todo de un servidor con ansias. Y más que nada agradecerles por tenernos tanto cariño, que es lo que nos ayuda a querer seguir para adelante con esta carrera que es la música, ¿no? Amor de rancho.